Watye i pa bor Town Council kit ma naka ni awaci kwede an tin watye ka neno lok kom apar watye ka eni ladit wacak ki nyi. Apwoyo matek ki nying gilwonga ni Onen Can Pe. Apwoyo tutwal ladit. In ibedo anywali me pa bor ka eni? An abedo anywali me pa bor. Ka ititte wa ngo ma ingeyo i kom apar? Apwoyo welewa mada kit ipenya kwede ni an angeyo ni apar obedo gang nyo ngom pa Acholi an ma aloko ni abana bene tye ki ngom kunu wa an bene apuro kunu ma i caa ni ma aloko ni dong obedo ma pe ki pur iye. Cake i mwaka mukato-ni, mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye acel ki pyeraryo wiye aryo-ni pe dong wapuro iye. Ludito mo ma a ki tung mac kuca gibino gipuro ngom ma obara owilo-ni weng ki gweda kikome ma nongo mony aye gwokogi ma i caa-ni dong waa waweko dong i caa-ni ngat aoyo kare kunu pe. Puro mere piny malac mere ata kwede kunu. Macalo wun ma wutye ki ngom kunu, gwok wutemo bino bot luloc ma mego me neno olo to me nongo lagam mo i kom ngo ma tye ka timme i komwu-ni. Lok meno wakelo yo mo keken dong pe dong tye yot pien kare eni wakelo lok bot won kom me adek, MP ki o bene wa kunu. Kong otemo kwe kwe ento me mwaka dong odwogo dong gipuro ka ma onongo odong weng dong peke gin mo ma gitime dong bene pe. Ka ititowa, watye ki dano mukene ma tye ka nenowa i cawa man ma winyo lok kom apar-ni awinya. Ngo kikome ma itamo ni tye ka timme kunu ento lokke pe tye ka kati woko? An cabit okato pud abedo apar. Gin ma aneno tye apar kunu lokke pe kati woko. Madi tye a gilaka tung kuca tye abino. Gio mere i gang migi kany ka ginongo mere ka ma tye twolo keto ot nongo ka ma odong manok cako purone cako keto camgi iye pe myero igam lok pe myero ilokke gin mo itye ka bino mere abina ki tung kany bene kite ene keken gin eni pe akati woko eni Ma nyuto ni madi ma tye ka bino-ni pe tye madi ma nongo tye jirani pa par. Jirani kor ma a ki dyere tung kuca ma tye cok kenyo kor obedo ma tye ki dyerene gitye ka bino ma nongo bene mony calo ka moni aryek kilwongo ni wer yo. Barak pa polic ki mony tye kenyo, jo-ni tye ka kato ki kenyo ka keto me odi gibino me abina pe kijukogi be. Now kong watem neno ni cabit acel mukato angec wabedo ki kero me nongo lutela Acholi ma nongo rwodi nyo ladit rwot aye otelo wigi me bino ka eni. Pe angeyo ka ibedo ki ngec ni otimme i pa bor ka eni. Gi dong tammi tye iye ni ngo? Abedo ki ngec eni ento man obedo pe i taun kany ento abedo ki ngec ni gin eni otimme gio gilok ki dano wa i taun kany labongo taun kany kin kany. In itamo ni macalo rwodi ki dong lutela ma megwa ma wayerogi ayera itamo ni ngo ma giromo timone wek olo tom adwogine odug maber bot lutuwa ma tye apar? An apwoyo Aneno i lok eni pe omyero water ki keco tutwal ki jemo tutwal jowa luwangwa ma tye madongo ni gitem lok ki gamente aloka pien ka gitero ki gubu tutwal nyo gilweny oyo remo aneno ni jo ma romo lok ki preciden gilok kwede aloka MP wa mo tye cwalo ki kunu ni oo ka mo ma myero kipor lok apora. Wek wan wanong kuc ma bedo naka kunu. Ka dong wadwok wange macalo gin neko wan wan dwoko nek kunu ni pe bedo ber. Angeyo ni kuc pe obidwogo apar matwala. Ento aneno ni giyeny yo mo me mato pud ma nongo giloko aloka ki joni. Lutela ma tung malo ni lutela ma tung acel ka ginong loko aloka gamente ma bino bedo iye bedo bene tye iye. Giloko aloka poro lokke kene cango jami mukene weng. Ka ni in ineno neno kikome macalo in dano me mwakani dong ocito maber, anyim pa dano ma tye apar mono tye nining kit ma in ineno kwede yelle tye tung kany bot lutela ento atwom bene tye ka a ki bot maci anyimme mono ineno ni itamo ni obitum nining? Anyimme ka kombeddi en ma kombeddi bedo en aneno i kare macok kede pe bulare pien lok dong waloko lutela bene dong oloko dong pe tye lyel i yebo obir. Gin me apar okato omako kato apar kiloko nen calo okwe ere mukene kiloko nen calo okwe ere mukene aneno ni agikine me jukone ni ka preciden pe okonyowa en aye tye layab me agikki weng lagony tye bote en romo juko lok me apar ni en. Ite owacca ni in bene nyo in ki babani wutye ki ngom ma tye kunnu. Gin ma wun wutimo aye me neno ni wuweko ka ma onongo gin tye ka yelle iye-ni. Ka ni in imiyi tam ki anywalli ma tye i apar, Itamo ni ibimiye ningo? Ni ka gwok nyo jo-ni gudire cok ka ngeti ci in omyero inyikke idok angec kece kwo. Lok me apar-ri mukene dong in iringo komi pien ka obino ci neko ngat mo ki jirani ni cok i ngeti kenyo ka in ia piri keni bene nongo ngat pe odiye adiya ento kit ma wan waa kwede ni pe gio gigwele caka mere pur ka ma wan watye mere dong ci dong waa aa kit pe en gitye ki mony bene weng lutela jo ca aa ki jo magi. I kin lok mogo ma wawinyo dano loko ni aa jo mukene kato gitamo ni ka larre Acholi kodi pa lyeci gijemo ajema ka joni bino neko kany gidok tung kuca now in ibedo kunu dok ingeyo kero pa joni kani jamine obedo ni wang pi wang ci itamo ni wan mono watwero adada eni-ni? Eni an pe aye pien joni giwoto ki gin mo kin joni tye macalo oduku tye bota cwiny oduku pe botgi i kare-ni oduku bot madi tye joni woto ka tero oduku weng tye i kingi ma aneno ni tye gin gwoko madi dok loyo wan acholi-o ci eni kany wan odwok gin ata acholi mukene tye nen calo wiya po mwaka alip aryo kodi pyeraucel kare ma madi obino otimo atak i komwa acholi oa lawang acel me cito Pe ryamo modi, gin ma nongo otimme i kom Acholi ca obedo pa dano cok apar ki wiye oto nino acel eni. Nongo wigi luduku tye i kin joni ma nongo lweny kwedgi pe yot dong ka tero. Ka ni in idi cwiny lutuwa ma gitye i apar ki nyig lok acel aryo mo, ibiwaco ningo? An atego cwiny jo ma tye i apar ni, kono apar kabedo maber mada ba, ni kica en aye omakgi nyo Rubanga en otim kica. Jo ma tye kunu gibed ma cwinygi tek. Aneno ni ayela gamente tye wan macalo acholi kare mo acholi rwodi tye ka temo tute ningo ki laro acholi ma tye apar-ni ci bene cwingi tek wek tute ma gitute eni okonygi an bene atye ki an bene ngo ma dong odong kunu ki abana ni cwinya bene tye ka cwer iye matek adada ma lego ni Lubanga myero otim tango wek wan weng ngo wadok ci wabed kunu kit ma wabedo kwede con kunu-ni. Ci bed ma cwinyi tek. Ayela yela adyeka ni kare me anyim wa ogik pe bedo naka matwal akom. Ka dong waloro lokwa li en ladit, amito ni ilok ki Acholi ma tye Kitgum, Acholi ma tye Lamwor, Acholi ma tye i Omoro District ki dong Acholi ma tye i but lobo mukene weng. Tammi onyo ngo ma itamo ni gin romo timone me cung i kom omegiwa mukene ma tye i apar kany? An apwoyo matek lapeny eni. Alego omegiwa ma tye i Lamwor, Pader, Agago, Ni ka long me apar aketo o wa i parliament, MP ma a ki kunu gicung kedwa acel, apokapoka me party kiweko obedi, dini kiweko obedi, kilok leb acel wek kare man olar lwak ma tye apar. Ka en o i apar nen ni apar peko tye ada pien kare mukene jo bino wango odi weng calo kare ma kot cwer eni dano deno can kot goyi ma in ineno ci ka yam ni kony dwogo kany bedo rac mukato. Ci gin ma tye cen cen-ni weng, ka long mo oo i kom apar gua gicung kacel, ma pe odong ka tak ka mukene, wek wan wange ni kare nongo gicung kwede kacel bene. Wan wapwoyo matek tutwal. An apwoyo. Pi in ma itye i apar, wamito wawaci ni Acholi ki Uganda ni weng wacung kedwu tutwal. Lite wanongo i komwa pien in remo Wan weng acel walego ni wucung matek ento pol kare wulub dwan lutela ma megwa iye. Wan wapwoyo matek.